une projection est une alerte. Alerte. Titan ennemi détecté. C'est ton genre de chance, hein, héros. Je vais pas te tuer. Je pose pas gratos. Mais... tu vas pas me tuer. Non plus. Tiens, t'as mérité ça. Blisk, le Titan classe Vanguard est toujours là. Pas mon problème, Marder. Ça aurait dû figurer dans mon contrat. J'ai d'autres gens plein de fric à voir. Qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce que vous croyez faire? La seule option est une projection. La seule option est une projection. Cooper, j'ai besoin de vous. Les systèmes d'autonavigation sont désactivés. Arrivez dans ce système d'injection. Agissons ensemble. Commandant Briggs, j'ai une solution à proposer. Si j'exploite mon noyau de réacteur, je devrais pouvoir déstabiliser l'arche au centre du Distorder. Qu'est-ce que ça veut dire? Il y a moyen de le faire sauter. Je vous transmets des coordonnées de Coordonnées reçues. Nous y serons, mais je n'en dirai pas autant pour vous. Faites-moi confiance, j'ai tout calculé. J'espère bien. Nous sommes en route. Bonne chance à tous les deux. Briggs, terminé. Y a un moyen qu'on s'en sorte, BT? Calcul. Protocole 3. Protection du pilote. Qu'est-ce que tu fous? N'ayez pas peur. BT! Cooper, on vient de perdre le signal de BT. On y est presque. Je marque les coordonnées sur votre ATH. La zone d'évacuation est en altitude. Il n'y a aucun site d'atterrissage exploitable plus bas. Et si je dois voler dans ce merdier, je te conseille d'être ponctuel, mon pote. Bougez-vous, pilote. Je vous suis, continuez. Les coordonnées sur votre ATH. La zone d'évacuation est en altitude. Il n'y a aucun site d'atterrissage exploitable plus bas. Et si je dois voler dans ce merdier, je te conseille d'être ponctuel, mon pote. Bougez-vous, pilote. Je vous suis, continuez. Qui êtes prêts? Allez, allez! Cooper, sautez! J'ai un visuel. Je vous ai eu! Allez, pilote! Parker, faut nous sortir de là! Accrochez-vous. Pilote Cooper. Beaucoup de gens vous doivent la vie. À vous et à BT. Barker, cap sur Harmony. Ramenez-nous au bercail. Ça marche.
6ème flotte, ici QG Harmony. Ravi de vous revoir. Bienvenue chez vous. La destruction de Typhon a sauvé Harmony. Pour les miliciens, c'est un QG. Mais pour des millions d'autres personnes, c'est un foyer. Vous avez tous fait du... Briggs m'a annoncé que je serais incorporé aux maraudeurs et qu'on m'affecterait un nouveau titan. Quand les ingés auront effacé ce qui reste de mon lien avec BT. Je me demande ce que ça fait de recevoir un nouveau titan. C'est la tournée générale. Je m'étais habitué à l'ancien. Beau travail sur Typhon. À vous tous. Ici le pilote Jack Cooper. Je déconnecte.